Well, good morning. It's always a bit scary when Dimitris asks me to speak. Καλημέρα σε όλους. Είναι πολλές φορές τρομακτικό όταν μου ζητάει ο Δημήτρης να And μιλήσει. he knows that what sort of anguish it causes me, and Kenneth had exactly the same problem and worse, really. Και ο Κένεθ έχει το ίδιο πρόβλημα και χειρότερα ακόμα. So after a pretty barren period over Wednesday and Thursday, the Lord finally came across with a word. Μετά από μια καινή Τετάρτη και Πέμπτη που δεν μου έρχονταν να πω, μετά μου έδωσε ο Θεός λόγο. Thank you for that prayer. Ευχαριστώ για τις If προσευχές. anyone needs prayer, it's me. Αν κάποιος χρειάζεται προσευχές, είμαι εγώ. Our pastor Dimitris is persuaded that our fellowship Ο μήνας μας είναι υπεπισμένος ότι η κοινωνία μας is under attack. βρίσκεται υπό επίθεση. That is more than we usually are. Και παραπάνω από ό,τι συνήθως. It's measured in the circumstances surrounding us. Και μπορούμε να τη μετρήσουμε την επίθεση αυτή από τις καταστάσεις που συμβαίνουν γύρω μας. Sickness, Αρρώστιες, accidents, ατυχήματα, depression, κατάθλιψη, shortage of work, έλλειψη δουλειάς, and shortage of money. έλλειψη χρημάτων, Bad things happening to our families, άσχημα πράγματα συμβαίνουν στις οικογένειές μας, whether they're believers or not. είτε είναι πιστοί είτε όχι. Setbacks in business and jobs. Setbacks, Δουλειές δεν πηγαίνουν καλά. obstacles. Ναι, εμπόδια. In business and jobs, and direct spiritual attacks, Και άμεσες πνευματικές επιθέσεις. including Συμπεριλαμβανομένου in the form of dreams. ακόμα και τα όνειρα. As far as I can tell, all these things have happened Όσο αυτό που μπορώ εγώ να καταλάβω είναι ότι όλα αυτά τα πράγματα γίνονται, or got more intense amongst us γίνανε πιο έντονα ανάμεσά μας in a little more than 2 weeks. σε Or a ένα few διάστημα μερικών εβδομάδων. Ιδιαίτερα 2-2,5 εβδομάδων. Now, as believers, we, in the ordinary course of our daily lives, Σαν πιστοί στην καθημερινή μας ζωή, such things ebb and flow like the tide. τέτοια πράγματα έρχονται και φεύγουν, όπως η παλήρια, όπως η θάλασσα. And as long as we're just bumping along in the place we are, Και αν εμείς βρισκόμαστε σωστά στο μέρος μας, στεκόμαστε σωστά, we just accept them απλά τα δεχόμαστε. as an occupational hazard. Σαν έναν κίνδυνο που έρχεται. Of living as aliens in this world. Ναι, σαν ένα κίνδυνο εργασίας της ζωής μας σαν εξωγήινος. Σαν απόδειγμα. Ναι, αλλά το εννοεί, ναι, σαν απόδειγμα στη γη αυτή. In this world which on the face of it apparently is ruled by the enemy. Σε μια γη στην οποία προφανώς κυριαρχείται από τον εχθρό. So as believers we expect this. Και σαν πιστοί το περιμένουμε αυτό. We expect attacks. Περιμένουμε επιθέσεις. But although apparently Satan controls or is in charge of this world as it were, Παρόλο που ο Σατανάς ελέγχει εν μέρει αυτόν τον κόσμο, of course we believe and trust, or we should believe and trust, εμείς πιστεύουμε στην εμπιστοσύνη, ή μάλλον θα έπρεπε να πιστεύουμε στην εμπιστοσύνη, that God is in overall control ότι ο of Θεός έχει τον everything. απόλυτο έλεγχο όλων των πραγμάτων. But we do live in circumstances Αλλά ζούμε σε συνθήκες in which Satan has been allowed στις οποίες επιτράπηκε ο Σατανάς. a degree of domination, Του επιτράπηκε in this ένα world. μέρος της κυριαρχίας. The scriptures tell us so. Η Γραφή μας το λέει αυτό. I may be speaking the obvious, but Μπορεί να λέω αυτό που είναι φανερό, αλλά whenever we threaten to move forward with God, όποτε απειλούμε ότι θα προχωρήσουμε με τον Θεό or try to get bolder, ή προσπαθούμε να γίνουμε πιο θαραλέοι, brighter, πιο φωτεινοί, saltier, πιο γεμάτοι από αλάτι, attacks happen. έρχονται οι επιθέσεις. It's not unusual. Δεν είναι ασυνήθιστο, It happens in all fellowships. συμβαίνει σε όλες τις κοινωνίες. It's not that we've particularly done something wrong to deserve it. Δεν είναι ότι κάναμε απαραίτητα κάτι λάθος για να το αξίζουμε αυτό.
And more likely it means we've been doing something right, πιθανότατα να σημαίνει ότι κάνουμε και κάτι σωστά. or at least we are planning to. Ή ότι σχεδιάζουμε να κάνουμε κάτι σωστά. I've said this before, as Το you είπα και know. πιο πριν αυτό. But the enemy will usually leave us alone Αλλά ο εχθρός θα μας αφήσει μόνος to sit comfortably on our backsides, να κάτσουμε άνετα στις πλάτες μας, if that's what we do as a body. But as soon as we start praying more, αλλά αν ξεκινήσουμε να προσευχόμαστε πιο πολύ, praying more effectively πιο in the Spirit, αποτελεσματικά και στο πνεύμα, praying more intensely, να προσευχόμαστε πιο έντονα, start maturing as individuals να more ξεκινάμε rapidly, να οριμάζουμε σαν άτομα, seeking the gifts of the Spirit more να earnestly, αναζητάμε τα χαρίσματα του πνεύματος με μεγαλύτερη ειλικρίνεια, reaching beyond these four walls. να αγγίζουμε τους ανθρώπους πέρα από αυτούς τους 4 τοίχους. Those things threaten Αυτά τα πράγματα απειλούν Satan's dominion in this world, την κυριαρχία του Σατανά σε αυτόν τον κόσμο. and he starts taking a more active interest Και in us. ξεκινάει να έχει ένα πιο ενεργό ενδιαφέρον για μας. His aim Ο στόχος του is to steal, kill, and είναι να destroy. κλέψει, να σκοτώσει και να καταστρέψει. Steal our peace, Να κλέψει την kill πίστη our μας, faith, να σκοτώσει την πίστη and μας destroy our και effectiveness. να καταστρέψει την αποτελεσματικότητά μας. Our effectiveness as vessels and channels Η αποτελεσματικότητά μας σαν δοχεία και αγγεία of the light of the gospel. του φωτός του Ευαγγελίου. And he seeks to completely devour us Και κοιτάει από όσο μπορεί να μας καταβροχθήσει, if he can, αν μπορεί. as he walks around like a roaring lion. Όπως λέει, περπατάει σαν ένα βρυχόμενο λιοντάρι. He wants to stop us in our tracks, Θέλει να μας σταματήσει στο μονοπάτι που είμαστε and if possible, και αν είναι δυνατόν send us backwards and knock us down, να μας στείλει πίσω και να μας ρίξει κάτω. so that we lose much Για ground. να χάσουμε πολύ έδαφος που είχαμε κερδίσει μπροστά. So we turn to our prayers and to the Word of God Και έτσι γυρνάμε στις προσευχές μας και στο Λόγο του Θεού for wisdom and guidance. και οδηγία. We know this is what we must do, Ξέρουμε ότι αυτό είναι που πρέπει να κάνουμε, however hard, όσο και αν however hard, distressing or grievous όσο δύσκολο, αγχωτικό life becomes ή at στενάχωρη να times. γίνει At η times. ζωή κάποιες φορές. So Paul Ο Παύλος λοιπόν tells us to refuse to be knocked down μας λέει να αρνηθούμε να πέσουμε and to stand, και να to στεθούμε. stand. And there's a lollipop for anyone who, the first one to guess where we are going in the scriptures. Υπάρχει ένα γλυφιτζούρι που θα δώσω, λέει, για όποιον μαντεύει που θα πάμε στις γραφές. I know where it is, but maybe someone else. Go on. I had a lot of lollipops. Here's your lollipop IOU. 5, 4, 3, Hey, 2, shut up. 1. Sorry, time's up. Ephesians 6, 6. 10. Εφεσίους 6. Ephesians 6:10. I'm going to read that. This is what Paul says we must do. Αυτό είναι που λέει ο Παύλος On που πρέπει behalf να of κάνουμε. Jesus, he says it. I'll read this in English. Finally, be strong in the Lord and his mighty power. Τέλος, αδελφοί μου, ενδυναμώνεστε στον Κύριο και στην κυριαρχική εξουσία της δύναμής Του. Shall I just read it through first as I usually? Then you can read it in the Greek. Put on the full armour of God, so that you can take your stand against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Therefore, put on the full armour of God, so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground, and after you have done this, and after you have done everything, to stand. Stand firm then, with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. In addition to all this, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one.
Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, and pray in the Spirit on all occasions, with all kinds of prayers and requests. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the saints. Έχει. Up to 18. Διδείτε την πανοπλία του Θεού για να μπορέσετε να σταθείτε ενάντια στις μεθοδίες του διαβόλου. Επειδή πάλι μας δεν είναι ενάντια σε αίμα και σάρκα, αλλά ενάντια στις αρχές, ενάντια στις εξουσίες, ενάντια στους κοσμοκράτορες, στους σκότους τούτου του αιώνα, ενάντια στα πνεύματα της πονηρίας στα επουράνια. Γι' αυτό πάρτε στα χέρια σας την πανοπλία του Θεού, για να μπορέσετε να αντισταθείτε κατά την πονηρή ημέρα και αφού καταπολεμήσετε τα πάντα, να σταθείτε. Σταθείτε λοιπόν περιζωσμένοι τη μέση σας με αλήθεια και τιμένοι το θώρακα της δικαιοσύνης και έχοντας φορεμένα στα πόδια τα υποδήματα με την ετοιμασία του Ευαγγελίου της Ειρήνης. Πάνω δε απ' όλα πάρτε στα χέρια σας την ασπίδα της πίστης με την οποία θα μπορέσετε να σβήσετε όλα τα πυρωμένα βέλη του πονηρού. Και πάρτε την περικεφαλαία της σωτηρίας και τη μάχηρα του πνεύματος που είναι ο λόγος του Θεού, προσευχόμενοι σε κάθε καιρό με κάθε προσευχή και δέηση εν πνεύματι και αγρυπνώντας σε αυτό τούτο με κάθε προσκαρτέρηση και δέηση για όλους τους Αγίους. Thank you, Nico. The belt of truth is η ζώνη της αλήθειας. In Isaiah 11:5, στον Ισαΐα 11:5, this belt of truth is the symbolic clothing of the Messiah. Η ζώνη της the belt of truth, η ζώνη της αλήθειας είναι το is what? The symbolic clothing. Είναι το συμβολικό ρούχο του Μεσσία. Is that in Isaiah 11:5? Στον Ισαΐα λοιπόν 11:5 it says, λέει, righteousness shall be his belt. Η δικαιοσύνη θα είναι η ζώνη του. And faithfulness, και η πιστότητα, the sash around his waist. Το, no. πώς το λέμε, το ζωνάρι γύρω από τη μέση. That's all. Yeah. So, what wins the battle is nature and character, not αυτό που κερδίζει τη μάχη not physical force. Ο χαρακτήρας και όχι η φυσική δύναμη. And the breastplate of righteousness. Και ο θώρακας της δικαιοσύνης. Again, the warrior puts on the breastplate of righteousness, reflecting his character, not his physical power. Ο πολεμιστής του Θεού που φοράει το θώρακα της δικαιοσύνης προφανώς εννοεί πάντα το χαρακτήρα του, έτσι, και όχι τη δύναμη τη φυσική. Again in Isaiah. Στον Ισαΐα. Isaiah describes God himself as symbolically described as putting on a breastplate of righteousness himself. Περιγράφεται ο ίδιος ο Θεός συμβολικά να βάζει πάνω του, να φοράει δηλαδή το θώρακα της δικαιοσύνης. As he goes forth to bring about justice. Μπροστά για να επιτελέσει δικαιοσύνη. The scripture simply says he put on righteousness as his breastplate. Η Γραφή το λέει απλά ότι φοράει την δικαιοσύνη σαν το θώρακά του. Some of the armor described by Paul is likened to that of a Roman soldier, which is a very common sight in the world in those days. Η πανοπλία που περιγράφει ο Παύλος είναι πολύ κοντά σε μια πανοπλία ενός Ρωμαίου στρατιώτη. Μια εικόνα πολύ κοντινή στους ανθρώπους της εποχής. He was writing this to the Ephesians. Έγραφε την επιστολή στους Εφεσίους. The thought is it was probably also a circular letter that went to many other people. Η σκέψη όμως ήταν ότι το γράμμα δεν πήγε μόνο στους Εφεσίους, ήταν ότι θα πήγε και σε άλλες εκκλησίες αλλού. So they were used to seeing Roman soldiers, and they were all dressed the same. Και όλοι βλέπανε Ρωμαίους στρατιώτες. They all had the same thing. So it's a good όλοι ήταν analogy. ντυμένοι παρόμοια. Something people were familiar with. Και έτσι όλοι γνωρίζανε πώς είναι η πανοπλία. See, Paul says, also talks about the feet fitted with readiness. Και επίσης λέει πόδια τα οποία να είναι έτοιμα that comes from the gospel of peace. με το Ευαγγέλιο της Ειρήνης. The message of the gospel is likened to the supportive and protective footwear of the Roman soldiers used to wear, rather than walking around barefoot. Ναι, το Ευαγγέλιο της Ειρήνης έχει να κάνει με την προστασία που είχαν στα υπόδηματά τους οι Ρωμαίοι στρατιώτες από το αντί να περπατάνε με γυμνά πόδια. And then there's the shield of faith. Υπάρχει και η ασπίδα της πίστης. This very big shield that the Romans carried. Που είχαν οι Ρωμαίοι. It's likened to that. You remember? Παρομοιάζεται και αυτή. Demetrius has said this to us before. The Roman shield was leather. It was big.
Η ρωμαϊκή ασπίδα ήταν δερμάτινη, ήταν μεγάλη. and you could wet it with water, make it Μπορούσες να τη wet, βρέξεις so it could be it could extinguish the arrows with the flaming arrows that came out και of έτσι the όλα τα πυρωμένα βέλη που ερχόταν από τον εχθρό μπορούσαν να σβηστούν με αυτή την ασπίδα. And it was also large enough Ήταν τόσο μεγάλη to cover the whole body, για να καλύψει όλο το σώμα. big tall shield. Ήταν υψηλή ασπίδα. And the Romans were also well known for their tactic Και οι Ρωμαίοι ήταν πολύ γνωστοί για την τακτική τους of combining their shields το να together συνδυάζουν τις as a ασπίδες body τους ο ένας με τον άλλον, δίπλα στον άλλον, to form the famous turtle για να φτιάχνουν formation. την διάσημη χελώνα, Yeah, you know. το σχηματισμό χελώνας με τις ασπίδες. So the shield, that faith is your main shield. Ότι Main shield. is- πίστη είναι η κύρια ασπίδα σας, μας λέει εδώ. And the helmet of salvation Και η περικεφαλαία της σωτηρίας both protected the soldier, που προστάτευε τον στρατιώτη, but also provided, because they all had the same helmet, αλλά επειδή όλοι είχαν το ίδιο it was, κράνος, it was also a symbol ήταν ένα σύμβολο of victory. νίκης. And our salvation Και η δικιά μας σωτηρία comes from the victory already won έρχεται από την νίκη που έχει ήδη by our Saviour γίνει από τον σωτήρα μας through his death, μέσα από το θάνατο, burial, and resurrection. την ταφή του και τον Ανάσταση. So we have, in our times of trial, we have to pray these things, put this armour on, remember what Και Jesus στις did for περιόδους us. των δυσκολιών είναι σημαντικό να θυμόμαστε όλα αυτά, να βάζουμε, να φορούμε αυτή την πανοπλία. Remember that righteousness that you must step out with, the breastplate, the shield that you can stand Το behind. φόραγα της δικαιοσύνης, τη δικαιοσύνη του Θεού, την ασπίδα της πίστης με την οποία μπορούμε να σταθούμε, So we can defend ourselves για να μπορούμε να αμυνθούμε when we walk into the valley of death. όταν μπαίνουμε στην κοιλάδα του θανάτου. All these things we've mentioned Όλα αυτά που αναφέραμε defend us, μας βοηθούν να αμυνθούμε, but there's only one weapon αλλά μόνο ένα όπλο that the armour of God gives us, μας δίνει η and that's πανοπλία the sword of the Spirit. για επίθεση και αυτό είναι η ξύφος, Our only weapon, πνεύματος. our only weapon is Μάχη του πνεύματος, the word of God. ο λόγος του Θεού. And the sword of the Spirit and praying in the Spirit Η μάχη του πνεύματος και η Our- προσευχή are reminders Με to το us πνεύμα. that it's a spiritual battle μας θυμίζουν ότι είναι μια πνευματική μάχη and has to be fought in God's strength. και πρέπει να γίνει Not μάχη ours. με τη δύναμη του Θεού, όχι με τη δικιά μας τη δύναμη. And that depends Και αυτό εξαρτάται on the word πάνω στο λόγο and on God through prayer. και στο Θεό με την προσευχή. That is our only offensive weapon, the word. Ο λόγος του Θεού, η μάχαιρα, είναι το μόνο επιθετικό όπλο. In a note in my Bible, I got this from this is really good. Σε ένα σημείο στη βίβλο μου είχε αυτό. The actual imagery of the armour Η εικόνα, όλη η εικόνα της πανοπλίας, as Paul exhorts us to stand our ground, καθώς μας παροτρύνει ο Παύλος να φυλάξουμε το έδαφος μας, the image is not of a Roman army η εικόνα δεν είναι ενός ρωμαϊκού στρατού or a massive invasion ή μια μαζική εισβολή of bios on the domain of evil. Not a massive invasion by us altogether on the domain of evil, από τις δυνάμεις του κακού. but the picture is of an individual soldier Η εικόνα που μας δίνει είναι από έναν μόνο στρατιώτη, μόνο του, withstanding assault, που στέκεται να αντιμετωπίσει μια επίθεση. But of course we do join together, work together Σίγουρα in prayer. όλοι μαζί ενωνόμαστε στην προσευχή να παλέψουμε. If we pray in faith and in the Spirit Αν προσευχηθούμε με πίστη και αν προσευχηθούμε και με το πνεύμα and in accordance with God's word, και σε συμφωνία με το θέλημα του Θεού, Jesus said ο Ιησούς είπε that the faith the size of a mustard seed ότι η πίστη που έχει το μέγεθος ενός κόκκου συνάπεως can move mountains. μπορεί να κουνήσει βουνά. Nothing will be impossible Και for τίποτα you, δεν θα είναι ακατόρθωτο για σένα, he said. είπε. So at this time of attack, Αυτή λοιπόν την ώρα της επίθεσης, let's remember the armour, ας What it- θυμόμαστε what it represents, τι συμβολίζει and that the weapon is prayer. η πανοπλία. Then Και the το όπλο word. είναι η προσευχή Go και ο to God. λόγος.
get the wisdom, Πάνε στο Θεό, πάρε τη σοφία, get the power, πάρε τη δύναμη fight the battle, defend yourself. και αντιμετώπισε τη μάχη. Αμήνου τον εαυτόν σου. I must say, Πρέπει να to πω, talk about attacks για να μιλάμε from για the outside, επιθέσεις, I almost cannot just say that without mentioning δεν μπορώ να μην, the second thing that is big in our να μην lives, πω το δεύτερο πράγμα που and that είναι, is dealing with life's trials, which is a different thing altogether. που είναι να αντιμετωπίζουμε τις δυσκολίες της ζωής, που είναι άλλο πράγμα αυτό. I'll just say this. Δεν θα πω αυτό. Let us not, in times of obvious attack, satanic attack, forget Να μην ξεχνάμε σε στιγμές ολοφάνερης επίθεσης του κακού, that in life we also have ότι trials στη ζωή έχουμε και δοκιμασίες that are either ordained by God που είτε ο Θεός τις επιτρέπει, or allowed by God είτε ο Θεός τις ορίζει, as part of the work He is doing in our hearts. σαν ένα μέρος ενός έργου που κάνει εκείνος μέσα μας. Both James and Paul remind us of Και ο these very well. Ιάκωβος και ο Ιωάννης μας θυμίζουν για αυτές τις δοκιμασίες. Our faith is a gift from God, Η πίστη μας είναι ένα δώρο από τον Θεό, but unless our faith is tested, αλλά αν η πίστη μας δεν δοκιμαστεί, how do we ever know how strong our πώς θα faith is? ξέρουμε πόσο δυνατή είναι. We cannot say we are overcomers Δεν μπορούμε να πούμε ότι είμαστε νικητές. if we never meet things, if we never meet things, people or Όταν δεν circumstances συναντήσουμε ανθρώπους, καταστάσεις that we have to overcome. που πρέπει να υπερνικήσουμε. So this testing through trials and tribulations Αυτές λοιπόν οι δοκιμασίες is an essential part μέσα of από the τους πειρασμούς process τα λοιπά, είναι ένα σημαντικό κομμάτι της διαδικασίας of God changing us into the people He intends us to be, του Θεού που μας αλλάζει από τον άνθρωπο που είμαστε στον άνθρωπο που θέλει να είμαστε, and the hotter the fire, the stronger the steel. και όσο πιο δυνατή η φωτιά, τόσο πιο δυνατό το ατσάλι. Untested, untried faith Η πίστη που δεν έχει δοκιμαστεί, που δεν έχει εμπειριστεί, is unreliable. είναι αναξιόπιστη. We don't know how we would respond in Δεν ξέρουμε situations πώς θα αντιδράσουμε στις δύσκολες στιγμές. unless we undergo those tests and Εκτός αν trials. περάσουμε αυτές τις στιγμές. So that how you discern between an attack from Satan and a trial Πώς in your life, διακρίνεις, you πώς pray διακρίνεις about it. τώρα αν είναι κάτι επίθεση του σατανά ή αν είναι μια δοκιμασία της ζωής, αυτό χρειάζεται να προσεύχεστε για να το καταλάβετε. Learn discernment. Seek the gifts. Να ζητήσουμε το χάρισμα της διάκρισης, Discern the spirits. διακρίσεις Test the των πνεύμάτων. spirits. You can read about that. Μπορούμε να That's a διαβάσουμε different αυτό. sermon. Είναι άλλο κήρυγμα αυτό. And I could just leave it there, but I'd like to read you what James says. Θα μπορούσα να κλείσω εδώ, αλλά θέλω απλά να διαβάσω κάτι που λέει ο Ιάκωβος. Let me just read down. It's James 1. Είναι Ιάκωβος 1. You can't find James, and I always have trouble. It's straight after Hebrews. I'm going to select some verses here, but it starts at verse 2. I'm going to read this in English. Chapter 1. Chapter 2. Chapter 2. Εδάφιο 2. Consider. That's chapter 1. Sorry, chapter 1. I do beg your pardon. I mean chapter 1, verse 2. Κεφάλαιο 1. James tells us here about joy in times of Ο trial. Ιάκωβος εδώ μας λέει για χαρά σε περίοδο δοκιμασιών. And you think, well, how can you have joy in times of Πώς trial μπορείς and να trouble? έχεις χαρά σε περίοδο δοκιμασιών. I think he's not talking about happiness. Νομίζω ότι δεν μιλάει για την ευτυχία σου. He's talking about confidence and faith in Μιλάει here, για εμπιστοσύνη μέσα σου so that you know what και is going on. γνωρίζεις τι συμβαίνει. And you're not confused by it. You know that this is a Δεν trial. μπερδεύεσαι. You know it is. Ξέρεις τι είναι. So let's read it in that context. Λέει εδώ. Consider it pure joy, my brothers, when you face trials of many kinds, Κάθε χαρά να θεωρήσετε, αδελφοί μου, όταν περιπέσετε σε διάφορους πειρασμούς. because you know that the testing of your faith develops perseverance. Γνωρίζοντας ότι η δοκιμασία της πίστης σας εργάζεται υπομονή. Perseverance must finish its work, Η υπομονή ας έχει τέλειο έργο, so that you may be mature and complete,
Για να είστε τέλειοι και ολόκληροι, not lacking anything. χωρίς να είστε σε τίποτε ελλειπείς. If any of you lacks wisdom, he should seek God, Αν κάποιος από εσάς είναι ελλειπής σε σοφία, ας ζητάει από τον Θεό, who gives generously to all without finding fault, που δίνει σε όλους πλούσια και χωρίς να ονειδίζει, and it will be given to και him. θα του δοθεί. But when he asks, the man asks God, he must believe and not doubt, Ας ζητάει όμως με πίστη, χωρίς να διστάζει καθόλου. because doubt, if you doubt, he who doubts is Επειδή like a wave on the sea, αυτός που διστάζει μοιάζει με κύμα της θάλασσας, blown and tossed by the wind. που κινείται από τους ανέμους και συνταράζεται. That man Ας μην νομίζει ο άνθρωπος εκείνος should not think that he will receive anything from the ότι Lord. θα πάρει κάτι από τον Κύριο. He is a double-minded man, Άνθρωπος δίγνωμος, unstable in all he does. ακατάστατος σε όλους τους δρόμους του. If we skip to verse 12. Θα πάμε λίγο στο 12. But blessed is the man who perseveres under trial, Μακάριος ο άνθρωπος που υπομένει πειρασμό, because when he has stood the test, επειδή αφού δοκιμαστεί he will receive the crown of life θα πάρει το στεφάνι της ζωής, that God has promised to those who love him. το οποίο ο Κύριος υποσχέθηκε σε αυτούς που τον αγαπούν. Amen. I'm going to stop there. Αμήν. Thank you. Yeah.